Halo guys, selamat datang di Nerd 11 dan seperti biasa gue bakal mengcover gitu lagu-lagu yang lagi hit saat ini dan baru. Dan video kali ini gue bakal mengcover lagunya Stand Here Alone yang judulnya Indah Tak Sempurna. Dan sudah setting dan kunci semudah sempat jari buat pro-pro penyubur belajar gitar. Dan jangan lupa buat like and subscribe video ini. Oke guys, kita langsung aja ke cara straminya atau cara genjrengannya, jadi sangat gampang banget ya, jadi seperti ini. Nah, jadi seperti itu. Down, down, up, down, up, down, down. Oh, diulang-ulang. Down, down, up, down, up, down, down. Oke, bisa ya. Kita coba aja langsung makan liriknya. Terlalu banyak cerita sering aku saksikan. Oke guys, kita langsung aja ke pembahasan kuncinya. Jadi di sini kuncinya sangat gampang-gampang banget ya. Di sini gue menggunakan chord gampangnya dari nada dasar C ya. Kalau aslinya itu dari B, kita naikin ke C biar agak gampang. Nah selanjutnya, kita langsung aja masuk ke bagian intronya. Nah di bagian intronya ini kita buat petikan ya. Petikannya seperti ini contoh dulu. Nah jadi seperti itu, sangat gampang banget guys di bagian intronya. Jadi kalian tekan senar 1 dan senar 2 menggunakan jari telunjuk. Lalu senar 3-nya di fret yang kelima ya. Kalau jari telunjuknya ini di fret yang ketiga. Petiknya seperti ini. Nah, jadi seperti itu. 3, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2. Nah, itu dihitungnya 1 ya. 1 kali balikan. Jadi seperti ini. Nah, itu 1 kali balikan. Nah, jadi di sini ada 4 kali balikan. Yang 1, 2, 3 itu sama. Tapi nanti pas yang balikan keempat itu beda. Nah, jadi seperti ini. 1, 2, 3. Nah, di balikan keempatnya ini, si senar 3, fret 5, digeser ke fret 4. Petikannya masih sama seperti ini. Nah, gampang kan? Oke, ngerti ya? Kita coba aja pelan-pelan dari awal. 1, 2, 3, 4. Oke, bisa ya? Satu kali balikan lagi. 1, 2, 3, 4. Oke, bisa ya, sangat gampang banget. Nah, selanjutnya sudah di intro itu, kita langsung masuk ke bagian verse yang pertamanya. Kuncinya yaitu C. Di sini pindah kuncinya agak cepat ya. Lalu selanjutnya D minor, A minor, G. Nah, di sini ada 4 kali balikan ya di bagian verse yang pertamanya. Kita coba aja langsung, dan di sini gua nggak nyanyi full lirik ya. Sorry, soalnya suka kena copyright. Kita coba aja langsung. Terlalu banyak cerita. Bicara.
selanjutnya masuk ke bagian bridge-nya. Kuncinya yaitu F, G, C. Nah, di sini digenjreng sekali-sekali ya, biar lebih dapat feel-nya. Kita coba aja langsung. Dan ku tak tahu apa-apa. Nah, oke, bisa ya. Selanjutnya kita langsung masuk ke bagian chorus-nya atau ke bagian ref-nya. Kuncinya yaitu F, lalu ke G, ke C, lalu ke A minor, lalu ke F lagi, ke G, dan terakhir ke C. Nah, jadi kuncinya cuma itu aja ya. Dan di sini dua kali balikan. Kita coba aja langsung. Ibu tolonglah berhenti memakinya. Entah siapa yang harus aku percaya. Nah, selanjutnya masuk lagi ke bagian intronya ya, dipetik lagi seperti ini. Dua kali balikan. Nah, selanjutnya masuk lagi ke bagian verse yang keduanya. Kuncinya sama seperti di verse sebelumnya, kita coba aja langsung. Kulihat wajah mereka, emosi semakin gila. Langsung disambung lagi ke bagian bridge-nya, kuncinya sama seperti di bridge sebelumnya. Kita coba aja langsung. Tapi kini semua telah berbeda. Oke, selanjutnya masuk lagi ke bagian ref-nya, kuncinya sama seperti ref sebelumnya. Kita coba aja langsung. Ibu tolonglah berhenti. Siapa yang harus aku percaya? Nah, selanjutnya karena ini versi akustiknya, jadi kita langsung masuk ke bagian chorus yang terakhirnya. Kuncinya masih sama seperti di chorus sebelumnya, tapi di sini 8 kali balikan ya. Kita coba aja langsung. Ibu tolonglah berhenti memakinya. Entah siapa yang harus aku percaya. Semudah yang aku bayangkan. Entah siapa yang harus aku percaya. Selanjutnya sambung ke bagian outro-nya, kuncinya yaitu F, indah tapi tak G, sempurna C. Nah, itu deh guys, Setra Gitar lagunya Stand Here Alone yang judulnya Indah Tak Sempurna. Dan sudah setting dan kunci semudah sempurna jari buat para penyanyi berbajar gitar.
dan jangan lupa buat like and subscribe video ini. Terima kasih.